No jefe, somos nosotros. Necesitaremos ayuda a alguien más que nos acompañes. Sí, vaya, mi primer día en el campo. Este bosque me recuerda a mi infancia. Aquí solíamos jugar juntos cuando éramos niños. Snyder, muy buena infancia y siempre nordeste aventuras y bromas a los vecinos que nos caían mal, jajajaja xd.